Berkibarlah bendera negeriku, berkibarlah engkau di dadaku, tunjukkanlah kepada dunia semangat proklamasi dan rayanya. Indonesia 76 tahun lalu berbagai perang terjadi di negara kita. Asap mengelilingi, cucuran keringat bercampur debu, senapan dan bom mengepung dari segala sisi, tangisan dan teriakan terdengar dari segala arah, pertumpahan darah menjadi tontonan sehari-hari. Para sahabat jatuh di depan mataku. Pejuang-pejuang disemayamkan, dikenang dalam hati. Demi negeri ini kau berjuang dengan segenap hati, melawan senapan dengan bambu runcingmu, dengan berani meregang nyawa di medan peperangan. Raga berlubang tertembus peluru tajam, meski tersungkur tergeletak di tanah, kau tetap hidup dalam sanubari anak bangsa. Akhirnya kau membebaskan kami dari belenggu para penjajah. Setiap tetes darah para pelawan yang berjuang akhirnya terbayar. Jejak para pahlawan bangsa semerbak harum dalam deretan syair pujangga. Bercerita indah akan kisah perjuangan sang pahlawan dalam membela bangsa. Damailah Indonesiaku. Damailah Indonesiaku. Merdekalah Indonesiaku. Proklamasi. Proklamasi. Kami, bangsa Indonesia, dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara saksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno-Hatta.